Mesdames et messieurs, bonjour, on se retrouve pour un nouvel épisode de Virtus Last Reward en compagnie de Naevyah. Et dans l'épisode précédent, nous avons eu la joie de terminer l'arc de Sigma. On sait maintenant qu'on a des bras cybernétiques, mais que tout le reste est humain. On est bien un être humain, par contre on sait pas du tout comment on a changé nos bras, hein. Globalement on n'était pas au courant. Je pense qu'on nous l'a fait dans notre sommeil. comme des petits bâtards. Oh lui on va lui changer les bras là. Et ça a eu le temps de cicatriser vu qu'on a été cryogénisé pour aller dans le futur ou un truc comme ça. À peu près. On a eu le code d'une nouvelle bombe aussi, accessoirement. Oui. Ou alors ça c'était dans l'épisode d'avant, je sais plus. Mais en tout cas dans l'épisode précédent on a eu le code de la première gate du lion à deux têtes. À deux têtes. Et on en a profité pour rechoper tous les codes que l'on avait découverts au cours du jeu. Nous sommes désormais donc sur le 5 minutes à vivre à l'intérieur de la branche de Kark pour le flowchart que l'on vient d'unlocker. Qui était donc, si on se souvient bien, on a 5 minutes à vivre parce qu'on a le tout. Ouais. On a le bracelet qui s'active, on est à 0 BP. On est à 0, oui. Et donc là, faudrait se dire, on se coupe le bras ou un truc comme ça. Quand je vois que ça, personnellement là. Suddenly all eyes were on me. Ah oui, parce que si je me souviens bien de la situation, on est passé en négatif dans les BP. Parce que Dio devait faire équipe avec Kark ou un truc comme ça. Et du coup, si on essayait de battre Dio, on avait un risque pour Kark et du coup on se sacrifiait pour Kark. Yep. Si je me souviens bien. I felt their weight, but stood my ground. It was the result I had expected. I took a deep breath and closed my eyes. I didn't have to wait long. Uh-oh. There was a sharp, quick pain in my wrists, barely even noticeable. I couldn't feel anything flowing into my veins, but I knew it was there. Et oui, c'est vrai c'est en 2 étapes le bracelet. Donc la première étape, oui. Ça va nous anesthésier. Oui, ça nous anesthésie d'abord. Donc on peut se le couper sans avoir mal tout de suite. Ah, that's nice. First would be the anesthetic soporil. Woo! I blinked and my vision started to blur. When I tried to think, it felt like my mind had been stuffed with cotton. Cotton. My legs began to wobble, then gave out entirely as I crumpled to the floor. Sigma, しっかりしろ。ねえ、シグマ、起きて。シグマさん。そんな、どうして。Alors faut qu'il demande à quelqu'un de faire ça parce que lui il va pas pouvoir le faire tout seul maintenant que j'ai la marque. Il est tellement Après on sait que Sigma, il y avait déjà le soporil qui activait lorsqu'il est allé se battre avec Dio et tout. Enfin on sait qu'il est capable de faire des trucs assez ouf. Ouais mais là, on va voir. Trying to open my eyelids was like trying to lift sheets of lead. My eyes had lost the ability to focus, but I could make out a blur that had to be Dio in front of the number 9 door. Damn it! You'll keep your promise! God damn it! I groaned and with a Herculean effort lifted my head and then my sluggish body off the floor. C'est des trucs qu'on a déjà lu, mais ce moment est tellement bien que bon voilà. Every step was a battle, and whenever I shifted my weight, my muscles threatened to give out again. But somehow, I forced myself ahead. A single thought burning in my mind. I would reach Dio. Then, at last... the smudge of color faded into a recognizable person. I threw out my hand in front of him. Give it back. Give me the medicine. 返せって。まるで自分のものみたいに言うなよ。この施設で見つけたものは俺たち全員にとっての共有財産だろ。I don't care. Just hand me the medicine. おい。抗ウイルス薬って。We found the Naevyah in the laboratory. それをディオに奪われて。なんですって。それじゃあ今ディオさんは持ってるって言うんですか？抗ウイルス薬を。ああ、まあな。I kept my promise. Now you. I wasn't a fool. I knew the kind of person Dio was. There was a chance he wouldn't give us back the Naevyah. If he didn't,
Then I died with my hands around his throat. I gathered as much of my mind as I could and got ready to attack. わかったよ。 Not quite what I'd been expecting. ほら。 With a shrug, he pulled the vial out of his pocket and tossed it toward me. I caught it and pulled the tiny glass bottle to my chest, worried I might drop it. The label said, unmistakably, Naevyah. It was the real thing. Clover, take it. I held it out toward her. Woo! She C'est arrivé, quickly... ça? Ouais, je crois. She quickly tucked it into her pocket. Je suis plus sûr, mais il me semble. Good. Now at least, Cock will be alright. Ah oui, c'est vrai. With that, the last of my strength left me, and I dropped to my knees. おい、大丈夫かシグマ。Bah non, il va pas bien, vous êtes con ou quoi? I guess this is it. まずはマンドレインを注ぎ込んで意識を失わせ、その9分後にハイメトリンを注入して呼吸筋を麻痺させる。 9 minutes. 息の根を止めるってやつだね。 9 minutes. Once the support was injected, I had 9 minutes until the muscle relaxation followed it. About 4 minutes had already passed, which left me with 5, give or take a little. In 5 minutes, I would be dead. What could I do in 5 minutes? How could I save myself? I gave a raspy, quiet laugh. Even with death staring me in the face, I seemed to be determined to struggle right up until the very end. Okay, Sigma. You can do this. Clinging desperately to what little consciousness I had left, I racked my brain for any possible solutions. How could I save myself? How? There had to be something. Every problem, no matter how difficult, has a solution. There's always another option. Hopelessness is a state of mind. I just had to think. Allez, come on, Think. come on. Think. Coupe-toi le bras, putain. If there was a way out, I'd find it. I wasn't ready to give up on my life yet. There had to be an answer. J'aime bien le fait qu'il ait mis le chat Schrödinger dans les images aussi. シグマさん、その手どうしたんですか？何か白いものが。 C'est pas ce que tu crois, Luna! Ah. シグマさんの両腕の中には人間の骨とは明らかに異なった骨格が存在しています。つまりシグマさんの両腕はサイバネティックアームだったということに。 Gotta hand it to you! Ouh C'est le là nom là. du succès qu'on vient de gagner. What the hell was that? I have cybernetic arms? It was both shocking and utterly obvious. Of course, my arms were artificial. Titanium alloy bones with an ABT exterior to mimic human skin. But I had no idea why. Nor did I know when my human arms, which I distinctly remembered having, had been replaced, and that flash of Luna I'd seen. I was certain it had never happened. Those things hardly mattered though. If I survived, I could worry about them later. The fact that my arms were mechanical, however, that might be useful. I called up all the strength I had left and stood one more time. Il est complètement dingue, le mec. C'est un titan. What are you waiting for? Why don't you open it already? 何よ。 Did I stutter? Open the number 9 door. Oh. Par contre, elle peut s'ouvrir qu'une fois. Ouais.
ついに自暴自棄になっちまいやがったか。まあいい。言われなくてもそうするつもりだったよ。Then hurry up and... そうせかすなって。おい、ケイ、お前の BP も確か9だったよな。Come on. お前はどうする？一緒に行くか？私はここに。どうして？シグマさんがこんな状態なので。Don't worry about me. Go. You have to get outside and call for help. いや、You think Dio will? If he's the only one who gets out of here, there's no hope for the rest of us. You're the only one we can count on. わかりました。よし、決まりだな。よし。行くぞ、ケイ。よせ、やめろ。 Mais laisse-les faire, on va sauver nous-mêmes notre bras grâce à la putain de porte. Fee began to move, but it was already too late. Ce qui est marrant avec Dio aussi, c'est que on sait qu'il a aucune estime pour nous, mais à côté de ça, autant il veut faire péter le AB Plan parce que c'est sa mission, autant s'il y a des gens qui sortent avec lui, il les emmène en ville et tout quoi. Genre, c'est pas comme s'il les tuait, il voulait tuer les gens en fait, il fait sa mission. Oh, c'est bizarre quand même. C'est chelou. Il veut péter le lieu, mais il veut pas péter les gens qu'il y a dedans en fait. C'est ça. Enfin, après, il s'en fout s'il meurt. Hein. Oui, c'est ça, il est prêt à tuer pour faire sa mission. Donc il estime qu'il est au-dessus des autres de toute façon. Par contre, quand les gens sont en dehors du AB Plan, il a pas un truc contre nous en fait directement. Ouais. Dio grabbed the lever and threw it down. Ça va être tellement de la bouillie. Ouais. Oh, ça va être horrible. Ça va faire mal aussi. On est anesthésié. Ah mais oui, c'est vrai, on est anesthésié. Mais faut pas qu'on... J'espère qu'on est anesthésié longtemps. Bah après, il peut pas en mourir a priori. Hein. Enfin, je sais pas trop. Je sais pas comment ça marche, les bras anesthétiques. それじゃあな。あばよ。皆さん、必ず助けを呼んで戻ってきます。ですから、希望を捨てずに。Yeah, I know. Just get going already. Cassez-vous. But... Just you, okay? As Dio turned to look at me, I crouched. Then, calling on every last bit of strength my worried body could supply, I launched myself toward him like a cold spring. Je m'attendais pas à ça. I slammed into his legs, knocking him to the floor and wrapping my hands around his ankle before he could get back up. Ça, c'est un malade, Sigma. おいってめえ、何しやがんだこの野郎。扉が閉まっちまうじゃねえかよ。離せっつってんだろうがこら。He lashed out with his three legs at my head, shoulder and arms, but I held on. I ignored the pain, tightening my grip with every blow. おい、これは一体何の真似だ。どうしてこんなことする。約束だったらちゃんと守っただろうが。Yeah, so did I. Far as I recall, he didn't say anything about letting you escape. 嫌がらせ。くそ、ふざけんなよてめえ。とにかく俺は何としてでもここを出なきゃならねえんだ。ただの嫌がらせなんかで俺の崇高な任務を邪魔されてたまるかよ。Dio began to pull himself along with my elbows. With his elbows. Bit by bit, edging closer to the exit. He was headed straight through the door. But the gate was already beginning to close. With only a few feet to spare before it shut, he crawled across the threshold and beyond the door. シグマ、もういいよ。もう十分だよ。手を離してください、シグマさん。このままでは扉に挟まれるぞ。Alright! See you later, Dio. Pourquoi il a fait ça alors si c'est pour le laisser ensuite? しかし最後の最後まで間抜けな男だったなお前は。とっととくたばりやがれこの死に損ないが。
No. I'm going to leave. Oh. Je pense que s'il pouvait se faire une petite frayeur sur Dio, il n'y a pas de raison de pas la faire, honnêtement. 9の扉を閉鎖しました。これにてノナリーゲームは終了となります。 Par contre, on va bien avoir un autre truc à faire, même si le Naevyah game est terminé, parce que sinon... Sinon ça sert à rien. Sinon pourquoi avoir mis un lock? Ouais. Peut-être trouver l'input device. Ah, peut-être! 施設内にある9の扉以外のすべての扉は開放されます。どうぞごゆっくりとお過ごしください。残りの余生をこの施設の中で。 The announcer's voice grated at the inside of my skull. I felt tired, so very, very tired. I felt my eyes flutter closed. And then nothing. Il va se réveiller à l'infirmerie. Avec un tronc, ou deux troncs. Ah oui, c'est la petite soucoupe de l'infirmerie. Ah, et la fameuse soucoupe de l'infirmerie. Ah. シグマさんシグマ。Somewhere. ようやく目を覚ましたか。 Where am I? I rubbed my eyes and slid my legs off the bed to stand up. Well, to be honest, it was an examination table, not a bed. Which meant... the infirmary, eh? 気を失ったあなたをみんなで運んでくれたみたいよ。 You guess... 私は直接見たわけじゃないから、あなたと同じように気絶しちゃってたの。AB ルームの中で。 Why? K に突然お腹をドンってされて。最低よね、あいつ。暴力で投票権を奪い取るなんて。 Whoa. And after he knocked you out, he voted betray, which brought his BP up to 9. So, where is he now? 9の扉から出て行きました。リオと一緒にね。行けと言ったのはお前だろ。 Oh, yeah. ところで腕の方は大丈夫か？ Arm? その顛末はすべて聞いた。お前さんの腕がサイバネティックアームだということも知っておる。もっともその事実を知ってもさして驚くことはなかったな。なんとなくそうではないかとうすうす察しておったから。 Excuse me. I looked down at my left hand. Or rather, I looked down at where my left hand should have been. Instead, there was a stab, wrapped in a white gauze. I told myself I'd do anything to get the cure, even if it meant letting Dio betray me. If I had a feeling I might come to miss my hand. Oh yeah. How's Cork? 僕ならここにいるよ。 Oh là là, mais il est de retour. Cork! Man, I'm glad you're alright. Feeling better? シグマさんのおかげでね。シグマさん、リオのやつから抗ウイルス薬奪い返してくれたんでしょ。 That jerk! それをルナさんに打ってもらったんだ。ありがとう。本当にありがとう。シグマさん。 Peut-être que Tenryuji va être super pote avec nous maintenant. Ah bah, ce serait bien. It seemed they shared stories while I was asleep. Everyone knew now how one made a deal with Dio and about the journal we'd found with the Latin in it. Clover and Fee seemed to have done most of the talking. それにしても逆だったとは驚きです。私たちが感染者だったわけじゃなくて、外にいる人たちの方が感染者だったなんて。Quand est-ce que il était quand même, hein, il y a quelque chose quand もしもそれが même. 本当なら、 Il y a un truc qui est rentré à un moment 隔離 donné. 施設じゃなくて保護施設ってことになりますけど。 Ah mais Dio? Enfin il est peut-être pas infecté mais peut-être il porte peut-être des trucs infectés sur lui mais il était pas prévu dans le jeu à la base donc... C'est vrai qu'il a tué... il a peut-être pas été il a inseptisé tué lui. June. いや、 C'est vrai que ça avait été confirmé ça ま que だ c'était そう June. と決まったわけではない。 Et que c'était la personne que K pouvait considérer plus ou moins comme sa mère, et que du coup elle connaît zéro. 私も最初はそう思ったんだが、 Il y a tellement de trucs. シグマに矛盾点を指摘されてな。
Yeah, Fee and I have already gone over it, but I explain what I noticed. 1. If we were in a shelter for uninfected people, why had Carl been infected? Any place designed to keep a virus like that out would have a lot of safeguards to keep anything from getting in. Had the virus really bypassed all those measures? It didn't seem likely. 2. The timing of our abductions and the pandemic's outbreak was strange. It would make sense if we'd been rescued after the disease had become widespread, but that wasn't what had happened. First, we'd been abducted, then the pandemic had broken out. 3. We didn't know why Zero had put us in the non-Harry game. If we were survivors he wanted to protect, then why try and kill us? If we were in a shelter, why wasn't it safe? こういう可能性はどうかな。 Clover réfléchit. まず何者かがあらかじめこの何者かが誰なのかは多分ゼロだとは思うんだけど、でその人はウイルスが蔓延する前に私たちを保護、このシェルターに収容した。だけどしばらく経ったら退屈になってきちゃったから暇つぶしにゲームを。Bah oui. Who on earth would make people he rescued play a game where they could die just because he was bored? でも、本当にバングルに毒薬が仕込まれてるかどうかわからないじゃん。Ouais, non, c'est... 今のところ注射を打たれたことがあるのはシグマだけで、だけどそれも第一の薬。What are you saying? That what I did at the number 9 door was all pointless? そうは言ってないけど。いえ、それはありえません。バングルの中には間違いなくハイメトリン、アダムの解析結果からこのことは明らかです。Bien joué, Luna. アダムが La voix de la 嘘をつい science. てたらそれを言ったらもう何もかも推理のしようがありませんよ。新聞記事だってラテン語で書かれた日記だって全部捏造されたものかもしれませんからね。あるいは日記は本物だが私の役は嘘だった。 You made it up? いや、 Sigma il est juste essuie lui en mode ah! 翻訳に間違いはない。ただそういう可能性についていちいち挙げていったらキリがないと言いたかっただけだ。Ah! とにかくゼロがひつまぶしで芸者をもてなしたとは考えにくい。え？間違えた。とにかくゼロが暇つぶしでゲームを行ったとは考えにくい。 How do you make that とは mistake? いえ、四つ葉の話を頭ごなしに全否定するのもどうかと思う。 Meaning? 何者かがパンデミックの発生についてという可能性についてなら、パンデミックが人為的に引き起こされたものだとするならありえないこともないですね。だよね。ノアの箱舟だって洪水が起こってから動物たちを船に乗せたわけじゃないし、洪水が起こる前のことでしょ。ノアさんがそれをしたのはつまり種の保存のために我々は保護されたというわけか。近い将来に発生するであろうパンデミックによって人類という種は絶滅の危機に瀕してしまうかもしれない。 Ça explique toujours pas le jeu. どこかの誰かがそう考えて Ouais. 私たちを隠したと。 Très bonne question, je pense qu'il est temps de se la poser. Great populates. I looked around and did a quick inventory. Four women, an old man, and a kid. That meant I was the only young fat male. A population, huh? That didn't sound so bad. Oh! If that was the case, maybe there wasn't any reason to escape. If the newspaper and the journal were right, then the world outside was crawling with a deadly virus. Why would we go expose ourselves to that? This would be the safest, happiest place on earth.
いずれにせよもうゲームは終わってしまったんじゃ。考えても仕方がなかろう。そんなことはない。ゲームは終わってもまだまだわからないことだらけではない。Ah oui, ça je suis d'accord. むしろますます謎は深まるばかりだ。ジョゴ、答えが出たら9の扉が開くのか？もう終わりなんじゃよ。理由はどうあれ、わしらはここに閉じ込められたまま一生を終えることになる。わしら8人は永遠にこの施設から出ることはできんのじゃ。8? 亡くなったあの老婆も含めてということですね。Ah, ils l'ont trouvé? Visiblement. Mais après là on est sur Kark, donc on est plus sur Ah, les choses qu'on mais a oui, vues oui, tard. oui. Pardon. Alors, regarde la fille. Genre, Ah. 思ったんだけどさ、あの老婆がゼロボスって可能性はないの？ Yeah, you're right. We never even considered that. 私たちをさらってきた犯人が誰かに殺されるってどういうことよ？殺されたんじゃないのかもよ。つまり自ら命を絶ったということか。ラジカル6に感染して。 But we didn't find a knife or any kind of weapon in the AB room with her. non, c'est déjà que c'est Dio qui l'a tué. Pour le coup, ouais. Maybe she... Ah bon, c'est lui qui parlait, c'est lui qui parlait. どこか別の場所で自殺してから。What? That's ridiculous. とにかくもう一度老婆の体を調べてみよう。 Ah, inspectons la Ah, dame. on va savoir des choses. Oh, imagine, elle a l'input device sur elle. 持ってるかもしれないし。 Sure, okay. We looked down at the body of the old woman. Fee was the first to move. Quietly and methodically, she began to examine the woman and her clothes. I just stood there. Even if she was dead, no, especially because she was dead, I just didn't feel right touching her. After a few silent minutes, Fee suddenly stopped. She pulled something from one of the old woman's sleeves and held it out toward me. Oh, Kurashiki. C'est bien son nom, hein, John. A card. この施設の Kurashiki ID カー Akane. ドのようだな。 Oui, Akane. 写真がプリントされているから彼女のものと考えて間違いなかろう。Looks like her name is Kurashiki. Kurashiki? Ever heard it before? いや、お前 Moi, は je connais quelqu'un qui a entendu. No. Anything on the back? Jumpy Doll. Faut en noter. Jumpy. Non, je sais pas si Bah ça oui, va mais je pense pas. que c'est... Je pense que c'est le principe. Il y avait pas un truc de Junpei qui lui a filé une poupée. Une poupée. Si ça... Oui, oui, oui. Ça te dit pas un truc, quelque chose comme ça? Si, si, Dans leurs si. souvenirs d'enfance? Si, si, si. Non, ça m'étonnerait pas qu'il y ait un truc comme ça. There's something written here. It says Jumpy Doll. 頭のところにパスイコールとあるから何かのパスワードかもしれないな。 What the hell does that mean? あ Looks handwritten. She must have put it on here herself so she wouldn't forget あ、だ it. と思う。 We were still looking the card over when I heard a commotion from the other part of the room. Est-ce que c'est Tanyoji qui réalise que c'est vraiment elle? Ou est-ce que c'est dans le prochain épisode? Eh bien, tout ça se voit. Mais oui, bien sûr que c'est dans le prochain épisode. D'ici là, portez-vous bien. Bye.